Today's event is the whole community coming together under one roof to talk about what we can do to help the tragic situation we're seeing in and around Syria. So we want to be ready here in Ottawa so that when refugees do start arriving on our shores, we're ready to welcome them and help get them settled in. عن المساعدات اللي عم نتلقاها او خاصة الخدمات اللي عم نلاحظها، يعني هي بالفعل بدها كثير جهد وبدها كثير شغل، وانا بتشكرهم كثير يعني، وهذا بالفعل كثير عظيم وشغل كثير جيد، ويعني جدا نحن بنتشكرهم ونحن كثير فرحانين لهالخدمات اللي عم توصلنا، وكثير يعني عم نستفاد منها طبعا.